singabanye singakubhala kahle iyabophethe uthi sesuvula sangavuli kahle uThixo wasiphethuka lokuthi sifumane inkonzo ukuze sibe nexesha mfundisi lokuthi uThixo makahambe nathi asibulele lelwelo ngoba abanye abantu abayifumenayo abashumayeli abasuka bendawo bamchaza uMoses uthi bamchaza bekutheni ngazithethe amazwi kodwa mina mfundisi ngihalela ukuthi sibe uMoses banamhlanje uMoses wayethetha nalantata kodwa thina masicela uThixo ukuthi uThixo lo nyaka uqala sesingenzanga kakuhle endleleni kodwa sincede ngobalwalo lwakhe ukuthambi nathi kule vesi ligqobo itula uthi bandiphinda lokukhosi Nkosi yami wandipha noxolo lwakho olwesisa which is ukuphiwa into ongayidizeli yele lithi lesokugqibela ngoko masibhubele uYesu ungena phakathi kwamadolo bahlala phansi emveni kwexesha lokuYesu ebethelelwe emnqamlezweni balibela abazalwane ukuthi ebethu uzovuka ngosuku lwesithathu ithi incwadi yeBhayibhile ahamba ke ngoku aphelelwe ngamathemba fika uYesu phakathi kwabo zindaba zini lezi nizincokolana uYesu wangenelela ngoba sithandaza uThixo ongenelela ezimpilweni zethu wangenelela uYesu phakathi kwabatata kuthiwa wayekhona noKliyopha kodwa wabatenga wathi ngaba nguwethu ngaphi kwelaseJerusalem leli ungakwazi ekusehleleyo kodwa yakusuka inkothi kubo mtekanteka bamtenga wathi hlala nathi Nkosi kobila ngitshonile yaye ngithi seyisangene Thixo simthandazayo uThixo aqengwana uThixo asinika izinto zakhe ngexesha lakhe singade sibe siphangeli nje okwangoku kodwa simcela uThixo ukuthi ahlale nathi ukuze simbulele ngenini uyabobi uphuma kokwabo ungafani engeni umama njengomama nomkhethe phakathi kwabantwana bakhe abayintandane lo mzalwane lo mama wabakhetha abantwana bakhe wathi bawiseke selemnika insikelelo unyana omdala lo mama wamkhetha unyana ufathana lo mzalwane kokwabo ungavana ngoba wayika umkhulu wakhe kodwa ngiyamthanda uthi xa hamba indlela lakutholilanga uthatha ilinye uyaqamela uyamcela uThixo uthi kuba ndithanda hamba kule ndlela wandinika ukudla ndadla wandinika ingubo nombatha nobuyela ndingaba sinoko kodwa ndifuna ukuthi masingamthezi uThixo ngoba lo mzalwane kucacile uba akanabulela kubo ephethe uxolo xa engenakunika ukudla yona ntathu Yesu bakumthesta abantu bomhlaba jika lamatye abezizonka athi uYesu akungasonga sona esingamphikisani
Wapi Yesu?